Nyob zoo na ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej hab txhua tug na, nyob thoob qab ntuj na. Hnub no yog hnub tim 21 lub ib hlis ntuj 2026. Kuv yuav lug tham ib nyuag nqe lug has txug tau ob hnub yav taag lug, cov tuab neeg tsis has cov nyob txhua teb chaws, nyob rua Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, mus rua Fab Kis teb, Amelikas, Canada, mus rua Australia, mej tshev tshev mam li nam hab Ntxawm Faaj tug tab sis tam sim no tug tsis tshev mej tes mej tsis laib nyaj na, mej cov YouTube luj na. Peb cov YouTube miv mas tsis nce mas peb tsis laib nyaj tab sis mej cov YouTube luj na, mej xwb tshev tas mam li nam tshev mej phem lawm, Ntxawm Faaj los, mej tas Ntxawm Faaj los tshev phem dlhau lawm. Ob tug tsis tshev tes mej tsis laib nyaj na. Tham rua kwv tij neej tsaa suav dlawg, tug twg yog Ntxawm Faaj hab mam li nam tug tsis muab nyaj rua mej tes mej tsis laib, mej cov nyaj YouTube siv lauj. Mej laib tug nyaj ntau heev os, saib leej kws kuv pum na. Mas tam sim no mam li nam hab Ntxawm Faaj tug tsis tshev tuab neeg na, ob tug tsis tshev mej tes mej tsis laib nyaj lawm. Rua qhov tas tog kuv has li ntawd mas cov Moob Meskas ces nrov voog rua mam li nam ces mam li nam tshev tas cov Moob Meskas yog cov khaim xaj hab nais phoo Vaj Pov twb poob teb chaws lawm es suav dlawg mus nyob tid los mus Amelikas qhev xwb no tes cov Moob Meskas nrov voog rua mam li nam tes puab ntxub mam li nam hais tshev tes puab laib lam ndlav npaum ub npaum no lauj. Tab sis mas mej tshev tshev li hov tab sis mas tsam no mam li nam tsis tshev mej tes mej haj tsis laib nyaj lawm no lauj. Tab sis kuv saib ob hnub no cov tub YouTube tsis muaj lug has li. Tsam no tes mam li nam hab Ntxawm Faaj tug tsis tshev mej tes mej tsis laib lug has li lauj. Ob hnub no mej has, mej tseem has txug Kaj Siab hab Tub Lauj tug khub nam txiv kws nam puj txiv yawm muab laij tawm tsev xwb. Suav dlawg tseem has khub ntawd xwb os. Dlhau no tes tsis muaj dlaab tsi has na. Ntxawm Faaj hab mam li nam tug pib li ces cov tub YouTube tes tsis laib nyaj li. Mas mej txhob tshev tshev mam li nam hab txhob tshev tshev Ntxawm Faaj tug hab na. Ob tug zoo hab hos, ob tug tshev mej tes mej tshev tug tes mej cov YouTube txhaj nce. Ob tug muab nyaj rua mej siv xwb hos muab has lus moog tes tsam nuav tej zag Ntxawm Faaj hab mam li nam tug ntse, ob tug paub tas ob tug yuav tawm tsaam tuaj rua mej tes mej yuav laib nyaj no tes ob tug ntse ob tug tsis kam has lug os tsam no na. Mej muab has has ob tug ntse, ob tug paub, ob tug tsis kam has lug lawm tes ob tug tsis kam has lug tes ob tug piv hab los yog no mas. Nyob Nplog teb ces piv hab no, nyob Amelikas teb ces piv lab lawm. Nyob Thaib teb Amelikas teb ces piv lab lawm. Ob tug tsis qheb ob tug cov nyaj rua mej siv lawm na. Ces ob hnub no ntsag tu, tsis muaj dlaab tsi has na mej cov tub YouTube na, mej cov tshev tshev mam li nam na, hab tshev tshev Ntxawm Faaj tug na. Tsam no tes suav dlawg nyob nploj xwb lauj. Muab has lus moog tes cov kws ntxub ntxub mam li nam ces cov ho yog cov laib nyaj os, kuv paub zoo na. Hab cov ntxub ntxub Ntxawm Faaj na, Ntxawm Faaj hab mam li nam na, meb mas meb muab nyaj rua puab tau ntau dlhau, puab cov tub YouTube luj tes puab tau txug phav dollar na. Ho peb cov YouTube tsis nce no peb mas tsis laib, peb lam nrug mej has ua si xwb. Tab sis meb tes muab nyaj rua puab siv ntau heev os. Yog meb ruam tes meb txhad rov qab lug tshev puab tes puab rov qab laib nyaj dlua, tab sis yog meb ntse meb tsum tsis has lug no tes puab tsis laib li na. Kuv tham nco nraim los hov na, mas mej cov ntxhais mej cov muam na, mej tau txhob tshev tshev tuab neeg lawm, puab txhob tsis laib laib mej nyaj lawm. Ntu no meb nrov lawm ho, ntu no meb nrov tuab neeg paub tag meb li os. Tab sis puab laib meb cov nyaj ntau heev li na, tshuav kuv txhob tsis laib xwb mas. Kuv li YouTube, kuv li tsis nce ne ces kuv txhob tsis tau laib, puab cov YouTube luj tes puab tau txug phav dollar li os. Tag puab txoj xav mas puab tseem yuav ua meb tsaug na. Tus brother nyob tim Australia los tus tid los, cov Hmoob Nplog hab Hmoob Amelikas li tau ua pog tid tsaug hab. Pog kws thuam thuam peb cov nyaj Nplog na, pog ntawd los muaj pog ntawd lug hab, cov nyob Amelikas teb los cov nyob Nplog teb txhaj tau nyaj hab. Suav dlawg tshev mej peb tug quas puj no mas cov YouTube txhaj laib nyaj xwb na. Tsam no mej ntsag tu tes puab tsis laib nyaj os tsam no na. Ub, yog mej ntse tes mej ntsag tu tes cov tuab neeg plag nyaj siv li na. Ho yog tas meb ruam meb rov qab lug dlua rov qab tshev puab tes puab rov laib dlua ib phaum nyaj no xwb mas. Nws zoo ntawd na. Malina ces ntshe rov qab mus ua nws lub hab lawm xwb ces Malina tsis tshev puab lawm tes puab tsis laib nyaj lawm. Ho Ntxawm Faj tes Ntxawm Faj mus rov qab mus muag tshuaj tes Ntxawm Faj tsis tshev Tsheej Muas tus tes cov tuab neeg tsis laib Ntxawm Faj nyaj hab no tuaj lawm. Rau qhov ob tug ntse ne, ob tug paub tas xij tawm tsam tuab neeg tias cov tuab neeg laib nyaj xwb ces ob tug tsum twj ywm os tes tsam no tes cov tuab neeg tsis laib nyaj lauj. Mas kuv has nco nraim los ho na, tseem ceeb ces cov kws tshev tshev Malina hab Ntxawm Faj tus tes mej tau ob tug tsaug. Yog muaj ob tug ces mej txhaj li tau ob peb phav dollar. Txij li kws thaum Malina tshev cov Hmoob Amelikas lug xwb tes kuv saib cov Hmoob Amelikas ces cov YouTube luj ces tau txug ib ob phav dollar os. Kuv yeej has ncaj los na. Ho cov YouTube miv mas tau txug plaub tsib puas dollar, ho cov YouTube luj ces tau ib phav thawm phav tsib, tsuas ob phav lawm os. Laib tag tag os. Mas nws zoo li ntawd, mas muaj tsi los peb tau txhob ntxub ntxub Malina hab Ntxawm Faj, peb txhob ntxub ob tug na. Ob tug mas peb tsuas muaj qhuas ob tug, tsuas muaj ncua tus txaj ntsig xwb os. Yog suav dlawg ntxub tug mas npam hab lawm, suav dlawg twb laib tus nyaj ntau lawm, suav dlawg tseem ntxub tug hab tes suav dlawg npam na. Npam suav dlawg lawm, kuv has nco nraim los ho na. Mas tau kuv has tas tsis ncua tug txaj ntsig ces npam na. Ob tug muab nyaj rau mej siv ntau heev li na. Txij kag thaum puag thaum lub 11 hlis lus moog li na. Ces mej tshev Malina hab Ntxawm Faj tus tes tau ob hlis no li os, ib hlis los ob hlis no li os. Tes mej cov YouTube ces nce heev, muaj ib hlis tes cov YouTube tsawg li nyob, cov nyob Nplog teb no cov YouTube luj nyob Nplog teb ces xya yim pua rau ib phav na yom. Ho cov nyob Amelikas teb ces phav tawm ne. Ces ib hlis na tau li hov na. Tes muab hais los moog tes mej tsis kho tshev tshev Ntxawm Faj hab Malina hab pog Nplej nyob, Nplej los Nplej Ntiam no, pog Nplej Vaj na, nyob Australia na. Mas muaj puab peb tug puj no na. Tshev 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 Kub hab Zuag Xyooj tus tag tes tshev Malina, tshev Malina, tshev Ntxawm Faj, tshev pog Nplej Vaj ntawd. Ces tsam no pab no ntsag tu tes tsis muaj tug tshev tes mej tsis laib nyaj na. Tsam no mej khoob khuab seb mej caag txhaj laib nyaj lawm. Mej rov qab tshev ob tug kom ob tug rov tshev mej xwb las yog kom laib nyaj na. Tsam no kuv saib ntsag qhov twg mej tsis muaj lug tshev lawm na, mej tsis laib tshev Malina hab Ntxawm Faj tus lawm ne. Ob tug ntse, ob tug nyob tub pob xwb, ob tug tsis tawm tsam mej lauj, tes mej tsis laib nyaj li lauj. Tham li hov na, tham suav dlawg tau ncua tug txaj ntsig na. Li hov na.